Insanottú e duniyai yiánor mazé bilding banaibálla bóliyoré zaga homi zargói dé étella bóliyoré, ehón bilding eré noó, bólke asmanor duniyair uore banédde, duniyair beggúnottú aré lamba usol bilding ziyán asé, yían óilde Burj Khalifa. Mogor Burj Khalifa yían becor mazé 1 kilomithar foijjonto asé dé. Mogor asmanor duniyair mazé ziyán banaibóu bóliyoré hoóir, yían 32 kilomithar óibou héen hoitó saádde. E bilding yíanor mazé kintu uçíbar cómot mazé helikopthar loiyóre uçá foribóu. E bilding yíanoré nam raikké dé ki? Analemma Tower. Yá onoráttu yián kuaiccén ait fare dé, akír asmanor duniyair mazé bilding yían keéne tíyai táibou, bólke cóñço bilding ó noó, 32 kilomithar foijjonto lamba. Báiyain ókkol, eré onorá ibá ki dekódde? Ibáre hoóde asteroid. Ibá uggúa fattór, ibá asmanor duniyair mazé fakká diya. Ibá kintu onorá fotúr mazé cóñço dekódde, mogor ibá bicí bódda. Ze ekkán Analemma Tower banaibóu bóliyoré hoóir, e Analemma Tower yíanoré asteroid iínor mazé rosí loi yátoba síyol loiyóre thakiyóre baníbou dé. Yáni asteroid ibár mazé síyol loiyóre bandibóu, tói síyol íinor modot loiyóre bilding yíanoré eéngorí thaki dóribo dé yá. Onorá yíanor ekzámpol loiyóre fotú kiriyet goijjé dé íin foijjonto dekór. E cíl ibár mazé thaki dóribo dé yá. Analemma Toweror mazé eén hodún solar fit goríbou, e solar íinottú karún toiyar goríyoré zindigi goríbou dé maincé yá. Bólke yían noó, e bilding yíanor mazé ze hodún maincé faní yus goríbou, gaa dúibálla faní estemal goríbou, faní íin loibóu dé hontú? Miyúlattú. Miyúlaré sáf goríyoré faní toiyar goríbou dé yá. Baricá ze súlar mazé zodde, e súlar mazé baricár faní yó yus goríbou. Faní íinoré sáf gorónor fore bilding yíanor bútore estemal goríbou dé yá. Yar age báiyain ókkol, añára ze hodún bilding deikkílam, íin nisottú lóti uormikká uiththé dé bilding deikkí dé. Mogor hístorir mazé añára fiucarot eilla hodún bilding dekíyum, ze bilding asmanottú emmikká dekíyum dé. Yáni asmanor duniyaittú emmikká lotki táibo dé eilla bilding dekíyum dé. E bilding yíanor bútore kintu zindigi gorá zeilla model daházar, eilla kintu asán noóibo. Kiyólla héen hoilé, am manúic zeén tará zobinor uore zindigi goré, e manúic loiyóre e bilding yíanor bútore ze maincé zindigi goríbou, tákibou, ítara zindigi loiyóre alada mikká óibou. Ze súlor mazé insán loiyóre fura duniyair mazé zaga zobin beggín bóri zaiboi, e súlor mazé insán ókkolé asmanoré foijjonto ei nodibóu, asmanor duniyair mazé foijjonto zaiyóre tawar ókkol, bilding ókkol baníbou. Eilla ekkán usol bilding asmanor duniyair mazé banaibóu dé eilla plan asé dé, mogor aijó foijjonto bana cúru nógoré. Allah zane ei bilding yían bana foijjonto añára e duniyair mazé óiyat fai né nofai. Sai nosai e bilding yían hon súlor mazé toiyar óde yían. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu fottí dinor dikká añár bídiyo ibáyo bála laiggé bóli. Assalamu alaikum.